Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, saat batuk banyak orang yang menggunakan minyak esensial ya untuk membantu mengatasi batuknya. Nah, teman-teman tahu nggak nih minyak esensial ini minyak apa? Ya, kalau sebutannya minyak kayu putih mungkin tahu ya. Nah, sebenarnya minyak esensial itu ada banyak ya, bukan hanya minyak kayu putih. Nah, memang benar ya ketika orang batuk ya banyak digunakan ya minyak kayu putih untuk membantu meredakan. Ya, sebutan minyak esensial ini memang sedang naik daun ya, sedang lagi viral-viralnya ya. Nah, jadi minyak esensial ini ada banyak ya, tidak hanya minyak kayu putih saja. Jadi kita akan membahas minyak esensial untuk mengatasi batuk. Saat batuk ya teman-teman mungkin tidak hanya batuk saja, bisa jadi pilek, ya bisa jadi tenggorokannya berlendir ya dengan menggunakan minyak esensial. Ini bisa membantu keluhannya. Ya, saat menggunakan minyak esensial, orang pun beragam ya ketika mendapatkan manfaatnya, mulai dari napas jadi lebih segar, ya sensasi plong, ya kemudian juga lebih nyaman ketika menggunakan minyak esensial. Jadi ada beberapa minyak esensial yang bisa jadi pilihan untuk teman-teman gunakan untuk membantu mengatasi batuk. Di antaranya yang pertama, minyak kayu putih. Banyak orang yang menggunakan minyak kayu putih saat mengalami masalah di sistem pernapasannya, misalkan entah itu radang tenggorokan, ya entah itu batuk, entah itu pilek, ya ataupun misalkan mengalami masalah pada sinusnya. Minyak kayu putih itu mengandung senyawa eukaliptol dan juga sinole, ya jadi kedua senyawa ini sifatnya antimikroba. Kemudian memiliki manfaat juga ya untuk sebagai anti peradangan. Kemudian merelaksasi otot pernapasan ya, jadi lebih plong ya, baik juga ketika teman-teman pilek ataupun flu, dan juga mengurangi rasa sakit. Nah, jadi ketika teman-teman batuk ya bisa digunakan. Yang kedua, kayu manis. Mungkin teman-teman hanya tahu kayu manis digunakan untuk masakan ya, kemudian untuk minuman. Nah, tetapi kayu manis juga bisa diekstrak jadi minyak esensial. Nah, ini bisa digunakan untuk membantu teman-teman ya ketika sedang batuk. Kayu manis ini bisa membantu ya melindungi tubuh terhadap bakteri ya, jadi bisa membantu mencegah. Yang ketiga, rosemary. Minyak esensial ini ya bisa membantu mengencerkan lendir di tenggorokan, kemudian juga bisa membantu mengurangi peradangan. Minyak esensial ini dalam mengatasi batuk juga dia mengurangi tegangan ya ataupun otot-otot tenggorokan yang tegang, jadi dia merelaksasi. Jadi membuat otot tenggorokan jadi lebih tenang. Yang keempat, peppermint. Minyak esensial ini dia ada efek mentolnya ya. Jadi dia ada rasa hangat, rasa dingin, jadi dia bisa melegakan sistem pernapasan teman-teman ya ketika menggunakan minyak ini. Jadi rasanya lebih plong, lebih seger. Jadi nggak heran ya kalau teman-teman sedang batuk ataupun tenggorokannya nggak nyaman ataupun misalkan hidungnya lagi pilek ya, menggunakan minyak ini lebih enak, lebih rileks. Karena dengan menggunakan minyak ini ya otot-otot di pernapasan itu jadi lebih relaksasi ya, jadi ketika bernapas jadi lebih plong ya, pokoknya lebih seger. Yang kelima, minyak eukaliptus. Teman-teman, minyak ini sudah lama digunakan untuk mengatasi batuk. Ya, obat-obat batuk herbal pun ya ada kandungan eukaliptusnya ya rata-rata. Ketika teman-teman menggunakan minyak eukaliptus ini ya, dia bisa membantu mengeluarkan lendir ya di tenggorokan teman-teman. Ya, misalkan teman-teman sedang batuk berdahak. Yang keenam, thyme. Minyak esensial thyme ini dia memiliki sifat sebagai antimikroba ya. Jadi ini bisa membantu teman-teman melawan infeksi bakteri ya yang menyerang sistem pernapasan. Karena dia bisa menghambat pertumbuhan bakteri. Nah, jadi kalau batuk teman-teman diakibatkan oleh bakteri, ya bisa mencoba menggunakan minyak esensial ini. Yang ketujuh, oregano. Minyak esensial oregano ini memiliki sifat antimikroba. Nah, jadi kalau teman-teman mengalami batuk karena bakteri, kemudian juga misalkan kena virus, ya bisa mencoba menggunakan minyak ini. Nah, kemudian ada tipsnya ataupun cara menggunakan minyak esensial ya untuk mengatasi batuk.
Banyak cara yang bisa teman-teman pakai dalam menggunakan minyak esensial, tapi jangan menggunakan secara langsung ya, maksudnya diminum, yaitu dihindari karena efeknya kuat, itu nggak boleh. Sebaiknya teman-teman menggunakan bahan pelarut ya, jadi jangan minyak esensial langsung ya, misalkan bisa minyak kelapa ataupun juga minyak zaitun. Cara menggunakan minyak esensial yang disarankan, yang pertama, larutkan minyak esensial dengan minyak pelarut ya, takarannya 3-5 tetes minyak pelarut ya untuk 1 tetes minyak esensial. Kemudian minyak esensial itu taruh di mangkuk air panas ya, kemudian hirup uapnya. Nah, jadi dengan teman-teman menghirup uapnya ini, teman-teman bisa mendapatkan manfaatnya. Ataupun ya minyak esensial tadi ditambah pelarut, teman-teman oleskan ya di bagian dada ataupun di bagian tenggorokan ya, di bagian dekat hidung ataupun dekat mulut. Yang kedua, kemudian teman-teman bisa memasukkan larutan tadi ya ke dalam pelembab ruangan ya, agar aroma minyak esensial tadi menyebar di ruangan. Yang ketiga, teman-teman bisa mencampur minyak esensial di dalam bak mandi ataupun di dalam air yang mau digunakan saat mandi. Nah, jadi ini bisa memberikan manfaat. Apalagi kalau teman-teman ya berendam dengan menggunakan minyak esensial ya, ini juga boleh. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menonton video ini sampai habis ya. Jangan lupa like, share, dan komen. Jika ingin ada tambahan ya ataupun ingin memberikan masukan lain, silakan tulis di kolom komentar. Sampai ketemu lagi di video saya selanjutnya. Salam sehat, sampai jumpa.